Mzimayi uyu mukumuonayu anali ndi banja lake labwinobwino muja momwe banja lina lililonse likhalira nkumakondana eti nkuzapezeka wagwidwa ndi mkazi nzake pogona akunyelenyesana kupukutana kwinaku nkumasusunana pamene paja. Mamuna ali izi ndenzi chani mkazi wanga, basi tupeni mbayeni mpanilireni mamunayo pompo mpaka kumupha. Nkhani iyi anthu ochuluka anali odabwa ndi kutsutsana ndi mafunso ochuluka nkumati zitheka bwanji mkazi ali pa banja lake labwinobwino kukondedwa kukhutchumulidwa kogona nkuzapezekanso mpaka nkumasilira mkazi nzake. Mzimayi ameneyo ndi ndani? Nangano chomuphera mamuna atagwidwa kukhala chani? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Mzimayi wazibaba ndi mkazi nzakeyu dzina lake ndi Olivia ochokera ku dziko la Nigeria. Nayenso asanafike polimva kukoma dzanja la mzimayi nzake chonchikogona iyeyu nayenso poyambapo anayamba kaye wabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Kenako anakwatiwa ndi mzibambo wina dzina lake Ikechukwu yemwe amakondana ndi mkazi wake kopya. Zinayamba lolemba pa 8 August chaka cha 2022 pomwe Ikechukwu anasanzika bwinobwino kuti akupita ku ntchito ndipo iye ananyamuka ndi kumapita. Koma atafika ku ofesi kwake sanachedweko ku ofesi kwakeko, anatembenuka ndi kumabwerera ku nyumba mopanda kumudziwisa mkazi wake, ndipo iyeyu anayenda direct kwawo. Koma atafika anapeza maloza oti akazi ake ali ndi mkazi nzawo pa bedi yawo. Ikechukwu anangoti kakasi kusowa choyankhula, ndipo iye asanayambe kukamba kanthu patina wa akazi akewo yemwe dzina lake ndi Ebela anajowa ndi kumugwira Ikechukwu pa khosi, ndipo kenako anatenga mpeni ndi kumubaya pa mtima kawiri. Izi zinapangisa maneba kufika kumaloko kamba kakukuwa kwa Ikechukwu. Kenako anamutengera Ikechukwu kuchipatala komwe anauzidwa kuti anabweresa ali maliro kale. Ebela ankafuna kuti azithawa koma khamu la anthu linamugwira ndi kumupereka m'manja mwa polisi. Kafukufuku amaonesa kuti Ebela uyuyu banja lake linatha kamba kanchitidweso oyipa ngati omwewu. Mkazi wake wa Ikechukwu anathawa ndipo sanapezekenso. Mphekesera zinayamba kumveka kuti Ikechukwu amadziwa ubale wa mkazi wakeyu ndi Ebela, ndipo anthu ena amafotokozanso kuti Ikechukwu kangapo wakhala akumuthamangisa mkazi wake ku nyumba kwakeko kamba kanchitidwewu. Koma pakangodusa masiku ochepa mkaziyu amapempha chikhululuko, ndipo Ikechukwu amamukhululukira ndi kumubweresanso ku khomo. Izi sizinasinthe kanthu, ndipo kenako mpaka Ikechukwu anamuyendera bwenzi lake la mkazi wakeyu ndikokamuopseza kuti asiye kupanga zopepera ndi mkazi wake, koma sizinaphulenso kena kalikonse. Basitu pamapeto pake ndi uyu anaphedwa mosakhala bwino. Mpaka pano nkhaniyi sikudziwika kuti inatha bwanji, koma zomwe anthu akudziwa ndi zoti Ebela anamangidwa basi kupitisidwa ku ndende. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.